Pathian nizan CONCACAF qualifying match pakhata silifaya Jamaica supin Canada chu kumsang khazakwa somria perukhnulama avai khatna atan Men's World Cup khel turin antlinga Qatar sangni somni pahnia hmu turanum don Toronto khwa an hnena swal chhuata ka wangkhan World Cup qualifying North Central America zona top 3 zinga aingi mober anlua don ti achianga kumsom thum paruk hnua avai khatna atan FIFA World Cup khel turin andin hmun an songhetta ani World Cup an khel hunun ber tumle an voi khatlin nani bok Mexico sangkhazakwa somria paruka khan gol khatma thun lawin an grupa among pha ania kumin kumtoblama arab ramin World Cup athlen voi khanna tura po hian beisei nei sang don loma se World Cup khel tura an tling le shim hi anram football tal melung poimo ani ang Canada tlimpui tu English head coach John Hardman hi kumsang ni som pariata an roitana ama in Hardman hian Canadian women team chu kumsang ni som ni pakhat le sang ni som parukhan Olympic bronze medal alawlak pui to bok Kumin November ni somni pakhat atanga khelchan tour World Cup sani somni pahnia hian CONCACAF atangin team pathum chu automatic in antling dona tuna Canada anin petling ta a munruak pahni lom hi United States Mexico Costa Rica le Panama ten an la be sei thiang